Manja pen di sama number 2 ka celenga tawar ke baka salam je phang CEM Dr. Tuliram rong hang alam chak RD chipovidet. Adu ya hoi cerai ko masung atum pen executive amai kang ni. The Cozy Kitchen KTC, a redefined delicious food Pakimi restaurant Manja Long Kapupong. Pinya birta long pen kado kawya phantame kardam na pachirik long. Tangte pinya birtang ton pen arjui tha. Apong Karbi Anglong Autonomous Council Kachari ke Tekiding, Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Munghang Pen Chenglok, EM MAC Atum, Lumbajong Arat Atuma Phan, Kepachobay Alam Chaklok Alam Thesi Kachipi Pon Pusi, Lumbajong Yuti Mate LYT Ameipu, Elvin Timung Pen Ningdu Kachipaklang Pona Birta, Kat News Asai Malong, Birta Napali. Pinpur Pon Me, Karbi Anglong Autonomous Council Kachari, Ningkam Troksike Prahini Pleng Etlo. Bonta Manja Hidim Teron Pen di sama number 2 ka celenga tawar kilometer sirke pada ka tawar ke bab inghan kanglet kang therpen ka cehelat nang non puanta jokun elang labang so tawar ka celeng rong thomkep sosiara ratum ningkan pharo soseta laso ki sungpen jok polun elang medical kidam mate kiso kione ka chepon ing tikerasen ka chonam dam lapen klim somaratum lokichali dun pen cengloke laso tawar si kaceleng ponang sele la CMP Horen Singh Be MLA Vidya Singh Ingleng Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang alang lirwa raphan election aprang lam phe chak tekanglo laso tawar kaslang ponji aphan bonta MP Horen Singh Be MLA Vidya Singh Ingleng Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang bangket homta election ke high etlo bonta tawara bang nang selang pipon popuke maduta lam phening je hai hela rara phang la poson election apora hot ke chakalam the ke pacho bai ver ke neletum lumbajong yuti mahin pen ning duk wik an pasi me pwa hin pen lam the chipak lang po lapu Karbi Anglong de lapen Karbi Anglong Autonomous Council Foundation dia hot ke crore tangka ke padang un tang det ke Pipok nile tumarong atawar kapami ponji aphan sikai sita waring tung tedet maputa Karbi Anglong Autonomous Council Kachariya tumaphan Lumbajong Yutim Amei Pua Hinpen Lamphe Karju Patu Itum kisung hekti ka bangalalo asinilu tum masohawar arada tumang akari patela nilu tum Lumbajong Yutim Hinpen si ninduk bangalalo laso ningkan aphan laso harang hawar ke lake dak manja hidim teron pen had sama number 2 la bangso tawara dak dingke 9 km sta laso piningan ke konsil naga cari sta ningkan choksikep kithom ne anta part yan sta laso tawar bangi piniani la pulang segala lachila ni tum ninduk pi tapi ni tum lumajong yutim hin nasta me ninduk chipaklang la bangso tawar kimemire la jo People na prutante la puana da ke dingpen pini anisita me sena towa betul den gulong lelang ke citrak ta meme cihinso da meme asi la subanga iritum non kecari bom BJP government atum cipindak itai mene num itu mah government mang ke development government sedang cipula stame la soha bar bang lo buten nang itu me la so hawar ajoini pen nang tum cipindak nang dari la nang tum cipindak nang dari pen cipindak ino dari la akhirnya itu nang tum tharang daga la development hormon dari tum kipula do la si ni tu mang ke development aja to nang ne kinang jila tuarang da tuarang nang to tum aja to nang ne lo la lo ni tum akimang mate ni tum ninge hanga bang ke Mumbai sor ke bang ke pidun the kapante Karbi Anglong Autonomous Council Foundation de hut Mumbai ben ke bang kilun ke kan arong aje phan ke kro tangka tame nangli tum pajirun the dan pidun the stame ni tum nak lumajong arat matela bang so arat manjatu ha di sama number 1 number 2 arat ki sung bang nangli tum government atum mate council ke cari tum sekai sila tum kharcha tum kidat na ni tum malaan nang kilang sigar malaan menit monodo punan tum bi padobon ini to social media lang so theglong hala suhut
horan sing be MP hai he ko MP election camping hut bang lo aso towar chak tikang lo abene puthot non latest la bidasing engleng non la difulong LA MLA bidasing engleng phan camping hut pusta me lang tung bang lo phla sut ke chak tikang ke bidasing engleng yong sik ki hai lo pulo tangte ha manje hidim teron pen bisaman nomor tuan mangke tuar keselam cengpon bo bisila ke non ake hai Dr. Tuniram Ronghang Karbi Autonomous Council achieve abang si kaning jelo stame pinya ni bangke horan sing beta hayelo bidang sing leng ta hayelo tapi Dr. Tuniram Ronghang ta hayelo setelah suatu warga Islam le asla ba itu ning dukpi lasi nang tum uni e bulo te rada phan chong thui nang ne rada phan chi chak nang ne rada tum pinya ni nang tum lam the pensi pini na lam pu da chong hong dola tame bidang sing bida hala horan sing besta me ningkan phok choklo tam alang li sim thang ta we Nijang Karbi Anglong Jinthong constituency ke parlo umla pher pathu aklam auditorium holalong kidam tang jakhong ni phai kris yarni ACA mate adu ya hoicherai kama songpen executive meet amai ingnilong bangso amaya long joising tok bipensi mai chipahem puponlo Laswalong aluhiamana peng pen welcome teron advisor long sing be convener rongasar SGB lapen KSA klembang phatum sedami chetong tunriti Zasamet Bangso Executive Meeting ke padu ponang kok lake normalom Assam Chief Minister ke wangjia hot memorandum mate pinpura lo kipi dunjia phan alam la pen pinpura lo kipi dunjia nia hot sit in demonstration setame deng pongji la si halaso arania phan kopi koposon ke claim ke damsi ke meji mapu aputhaksi jingki than seroi ponopusi birta de dunno on Assam government pen Meghalaya government angbong ahoy adu alam ya semet ke blok tu alam give and take policy la tum kideng pot bangso puthak ninggang samse ke chepeklang ji putse pinili tum ACA mane ahoy chai kom amei pen ladak opat sinthong ladak marling desar tum disunim so tuma jalina tum pen ang sing wa yang ri bhansen itu iwam las bangsa song man tu sam hang pe thek lang ni tum bangsa song itu kedang tang cikloni ga mahang mahang pe thek lo lahim phel long se alam bangalalo Assam government itu anti tribal conspiracy abu dikanglim kan klembong latum border alam ki solve you pen lon block 2 ke beghan people hala dak thoi ke thoi hala khana para malom pen se kom block 2 ke lar ya phana budi kang lim ni tum chin dun la pen non mat Karbi Anglong political song putum puno kapre ka song tum puno mane entang klong alam kanenge dun bang abela ahoy putra Chidon dun de putra la ne thirthip entang klom kanenge dun hai bang bade si lablon block 2 ahoy alam ka kimi alam kali apra 1985 when kan dan japon lo lama se non huda bang sarkar tu mangsa puthak asap ke klem signature porsi ili kache chikhang thigi aphan pusin itu langhem phia long bang thok serkep so se alidar atum songya tum chitong sen itum sama theklo hala bang so mahang thek ni pen ni tum kache song amu bomlo CM pen ka chingki Assam che Karbi Anglong CM pen aphan public clarification làm theo papang dak dia blon blok tu ne tum pipe pulang theo papang dak clarification nang Jepun ni pen memorandum pu pen nang lok along meeting rada me chingrum dulu jadi kending along dulu pen along me hang du bom lo pen chief minister phanta pen por lu kilo rong thokke bra kit hom rong asar tum arida signature bang room si
tarik kerja kamar ini itu semisal hamran di siar di dalam si lolo tarik kerja free army abang ke hasilong pandu hotel along first regional committee along tadi dum si hadap itu malam si pele dulu itu pulo hadak melong ta hadak piu saya di minister sar dulu diput lapen Meghalaya si minister deputy minister sing bahalang si mesol mei solai lo Jakong ni phai krehiniar ni Dikoze Kitchen KTC a redefined delicious food Wakimi restaurant Manjakanch shopping mall adunga longkang popana birta nangli Dipu manja kacelenga tower piarai Manjakanch shopping mall adunga long ranatung kichu kijun bangso adima long kilong kijoy keji aphan pupen pini Dikoze Kitchen KTC a redefined delicious food pu Wakimi restaurant molon soikyari deng pen ing pupon Lapena Swalong Kanch Managing Director Dancing Lake Theta Kang Pualong Chetongdu Bangso Dikoze Kitchen KTC Restaurant lake Urmiar ni pen phomtiar ni an ing puponji Lasi manjaan kedamatu Varsai chuen pontami Nangletum ajat le order sita long ponichi Lapen bhomkurur niya bangke ingkir ponchekji bonta order pilo pulote adra sonta long ichi Kechoja son order ji pulote 9612827472 Lapen 9233644975 Lapen 60025167447 Bangsu nambara long kahumiji aphan Dikoze Kitchen KTC hempu Elvin Ingtipen Patinipong Nomati constituency ke parlopon parokwa match para arong amekar Dilip match ahem hidi pini Jakong ni phai krehiniar ni ke chengsi soke ponara ni along Karbi Anglong Autonomous Council EM Ritias inghi chetong dunsi teams nomati hin pen soke pona birta niletama pherangke raji be pen birta nang palipon Parokwa match para arong amekar Dilip match ahem ahidi soke epon ke chengsiarani Karbi Anglong Autonomous Council EM Ritias inghi pensi soke epang chengponsi hapre si sosia sok epon tanglo Bangso soke ponalong Karbi Anglong Autonomous Council EM Ritias inghi Denarong Town Committee Chairman Pradeep Ingti Nomati BJP Monwal Committee President Jyoti Timung Ward Commissioner Dilip Mech Lapen Nomati VDC Chairman Britain Mahila Penchenglo Team Nomati BJP Klembang Pubang Piatum Chetong Dusi Jirap Chitu Ponsi Ningkani si kecho ponji asok ang sose keme edji aphan Arnam ahirjume hangpi dunsi Ingsam Jin Pen Pachunpong Jaipong Sport Association Pathuak Lamalong Kidam Tang Vosika Chiklo ni Phai Trokar ni Pen Ingdeng Trok Interclub League Football Championship ka Pathu Pangcheng Ponsi Kidam Tang Jakong ni Phai Kresiar ni Angdung Kiti Pathu Pontanglo Karlitang Sangbai Teron Piamen Pen Ingdeng Trok Interclub League Football Championship Angdung Kiti Along Jaipong Academy FC Lapen Rangsana FC Atumang Bongsi Pathu Panglo Bangso ke Pathu Chengchia Prang Malongso por Karlitang Sangwai Terong Piaphan Asopo Roman Rongpi Lapente Asupo Samsing Rongpi Pen Jalinsi Kedoan Pathu Bangphu Lapen Jaipong Sport Association Atum Pen Pen Chikimo Asaiden Ingdeng Trok Interclub League Football Championship Angdung Kiti ka Pathu Along Jaipong Sport Association Maipu Long Sing Hanse Ram Singh Terang, Karbi Anglong Autonomous Council EM, Billy Mohan Khaklari, VDC Maipo, Bir Singh Timung, National Ex-Referee, Rajendra Basumotari, Lapen Ongdung, Manpeng Kedua Tum Chetongdu. Arnikang Sampor Pipe Liapor Malompen, Angdung Kiti, Jaipong Academy FC, Lapen Rangsana FC Atumang Bongsi, Patupang. Bangso ke Pathu ke Chengpen ki Judan Meet Referee, Nizam Basumotari, AR1 Deeplu Basumotari, AR2 Aman Bordoloi Lapen, 4th Officer Endorsing Rong Paratumsi Langtaridu. Bangso ke Pathu Bamahot ke Chengsia Hot Rangsana FC Hinpen Minute Pho ke Choka Hot
goal ipum thapon pen first half pajotlo adun tu second half ahot abang jaipong academy fc hen pen sitame minute phoke prake thoma hot ratur tokbi minute troke prasir ke ahot robin inghi lapente puthot minute narkep ke prasir kep ke choka hot ratur tokbi pen goal thapon thusi jaipong academy atum rangsina fc phan 3-1 goal pen parempon Pining asengkana baha ke chengpen ki jutan interclub league adonor mate rabang samsing rongpi jaipong sport association atmalong alang lipi kalitang sangwai terong piamen pen jerap titodu lapen ke doan jaipong sport association along ke do club tin atuma phansatame samsing rongpi ningke me pen ajok jersey sitame pipa jerdu যেহেতু মেম্বাৰডাম লগত মোৰ সমষ্টি এৰিয়া ডেভেলপমেণ্টৰ যিখিনি টকা সেইখিনি চাফিচিয়েণ্ট নহয় গতিকে ইয়াত বহুত টকাৰ ইনভলভমেণ্টৰ জড়িত আছে সেইকাৰণে মই কৈছোঁ যে আমি চি এম ছাৰৰ লগত আলোচনা কৰি সেই স্কিমবিলাক ধৰিব পাৰে নেকি সেইকাৰণে মই জাইপং ক্ৰীড়া সন্থাৰ সভাপতি আৰু সম্পাদক মই আলোচনা কৰিছোঁ অলপ পিছতে যে এদিন আমি সময় উলিয়াই চি এম মহোদয়ৰ লগত আলোচনা কৰি এই ব্যৱস্থাটো কৰি দিয়াৰ কাৰণে এটা সময় এটা লৈছোঁ আমি সঁহাৰি জনাব আৰু ফুটবল সকলোৱে জনপ্ৰিয় খেল ফুটবলো সকলোৱে ভাল পায় ভাল পোৱাৰ কাৰণে আজি খেল উপভোগ কৰিব আহিছোঁ ইয়াত ভাল লাগিল দুয়োটা দলে ভাল খেলিছে আশা ৰাখিছোঁ তেওঁলোকে ভৱিষ্যততে উজ্জ্বল হয় সেইটো কামনা কৰিছোঁ তেনেকৈ আমি সকলোৱে খেলৰ প্ৰতি আগ্ৰহ হ'ব লাগে আজিকালি অসম চৰকাৰ বা ভাৰত চৰকাৰে খেলৰ প্ৰতি এটা ভাল কি কয় কাৰ্যসূচী লৈছে য'ত আমি খেলৰ যোগেদি নিজক প্ৰতিষ্ঠা কৰিব পাৰোঁ সেইকাৰণে কি হয় খেলুৱৈবিলাকে নিজক অলপ মানে প্ৰস্তুত কৰি এজন ভাল খেলুৱৈ হ'ব পাৰে তাৰ কাৰণে মই সকলোকে আহ্বান জনাইছোঁ Langhin pen sarpin pokro report Karbi News Nomati constituency lapen socheng dhenta constituency ke parlopon aradatom ke dam kewang atowar pi ajak ding tu ya pipen kache songpon towar ke ek nang pinang jipu akache song penajok ke dam tang suri hini ra krener ke pen kreser ke panikana hod PMGSY scheme pen lokso tokbi arong pen therabasa dong hak lapen thedong atowar pi 16.174 kilometer atowar pi pipon de rapi nonikan pianta pleng pelang Sita me towar kiwak nang mansi langbong lang terche mande dapita Karbi Anglong Autonomous Council hin pen bangso towar pi ke theklong le chekrong dar pasi neletuma pherang ke pen birota nang palipon Labangso PMGSY atowar pi pinnang an ningkan piarta an pleng pon pela Bon sita me labangso atowar pi hakku pen kedo inglong alo kedo akarbi aradatum kedam kewang atowar pi towar ki ek nang mandet penapi labang so towar pialong si stone quarry atum arlong ke phur chimit me pin pen labang so towar pi pensi kai ke ta kedam ke bang ka chehla duna jo towar bang phangno ponai labang so towar pi apong rakatum pen tuning responded apita stone quarry atum karjulong le chekrong pondet si towar bang mesen pen semar ponpi lapen non barla pornang lelote arbe ke jangapura hot labang so towar pi langbong lang terjeman ponsi hawar araratum hithi ke bang lapen keso kachelang dam je phan ke bang anparta loke chali ari soi jagatum ke dam ke bang ke joy ke ji kalisi nona bang ke kisung kachetong thunang nang man te labang so towar pi PMGSY atowar pi kalidet si nona bang ke langbong lang ter atowar pi nang chiman de lopasi hada ke do arat atum ninguri tinti Adom non ili gitu lah ke labang suat tuar labang ke nangli tumta chini pon po labang ke dong hap kita matuar lah heno isiwet dong hap kita matuar lah ke tuar pielong masih dulu lah sinangli tumhane pa chini pon jalam tebang lapulo labang suat tuar lah ke kita tang 2018 to 19 PMGSY tuar lo ladak dong habarat atum dong hap thedong therebasara tumpena anarni pen kachesong pon tuar nang ji pupen hala bang so hut pen tuar pipon det pen afisita me ladak hala so hut aningkan hut bang ke tuar ki thek monong lo bon sita me la so dak lang pon tha nilijir po pak lang pon po la so adak ke la ke lok so rong pen arleng nang kar lu la so adak bang ke kilometer isi su se pen thuke la son side de lo PMGSY tuar ta tin pon thuthe la bang so tuar la bang ke inghan langbung lang ter si chiman det anpin lo la si ladak ningkan phota chok chelang labang su PMGSY atwar semar det pen bon sitami nona bang ke la pusona tuar si mandet lo tuar long det pen afisitami rat atu maning karong bang ke nona bang ke rat atu maning karong
karong bang abi tuda sinona bang ka tuwar kelong aning karong bang kabi tuda sinona bang ke aning ke oi si man data sono themar bangso tuwar si ki school kidam ke bang ari so jang tum sitame la bangso tuwar si chehelat pono pon sitame non bang la bangso tuwar lang tuwar putak pilo pupo tuwar bang la putak bang li to bang ke siam sarbanta kini lo la tuwar babulai ye khat apni tulla isi bang ke alo gurna to tulla lang no da ko las la to bang ke isi bang ke patu bolai ye khat na to nahi to kisi mal na to bang sakti ni to lo so tum hai ni tum lai tiger area tum ke tum lo so tum lo la kana pata itu midang lang da dukti wa kan da jakke school ke da diploma so ki parukwa den go ti school na do da kan la so tu student tu da dukti siam sa kan da hindu la kan da ya no kali ya da kan da hindu la chalo Age Minkan kota Plengkelang soalnya sewarlang leto kasih sepatu non sewarlang lah kasih kuari cemang kelang nanti jago jadi jumpi song ke apa kalau non sama nanti nanti non ada sih lalu because sesuatu kali lo ini cuma alat pilo putu po kala so tuwar putak pilo pupo ini jumpi hekte kuari bangken manggon cek nangko lah kerja lo tuan red no ini Tantenan malam so para phan birta mo ington exnang. Offer. Citel Electronic Store, Ladakh nang litum inverter battery 150 Ah luminous lapen Microtech brand song ador kijung pen long ikchi. Lapen lang to takali Ladakh nang litum LED Smart TV 43-inch lake 13,990, 32-inch 7,990, 50-inch 24,990 lapen, 55-inch 29,990 pen long ponichi. Lapen lang to takali lang washing machine fridge 20% discount lapen AC Godrej 1.5 ton only 32,500 pen long ikchi. Ahormo bang limited o lasi Prabdin pen Citel Electronic Store Bokolia near bus stand along humridam ignore. La so se ang ton alam ka chini thule tho Japan la aber ki pia number along humri ignore. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। কাঞ্চ ৱাটাৰ Dihena mo phi puthot birta long wang thuik long. Pinija khongpo ni phai krihiniar ni Karbi Anglong Autonomous Council em Suljorong Parliament Chairman Khorsing tim ngatum hin pen ingpu pontang long. Bangso howangpo alunjir karjupon long Japan ruwe sine production along humridam ignon. Sonsi lunse po Monday sorong parapan Karbi Anglong Autonomous Council em Suljorong Par
aning ke me pen ke ra pa jer don si la so lunjer salam long lo mate ing pu ik long lo pusi lun se po rong phara sang ho pen cha than pong lunjer kang po maya long ka cha tong dun lun se po Elias B Togbi la pen che parjana bangpi Indira Patorpi alang litum chirap chitu dun pen mesen pen pachun pon iklong non hejong la khain koi bai thalang so LA constituency predaxi constituency hini pinchong thulo la ke amri pen rongkhang la solong pinnang an duar amla MEC constituency alo polling station krenar ke paphan hojai LA constituency along parlo pondet la sibang so pota ke se pen ke comment tunira che don tun thekhe la pena kenang do pulote so dak pen che song ponji pusi Ram Singh Tokbi chunbang ke se pena jok lam the chepak langpong Aprangsi labangso bisnong LSC abange eltumate West Karbi Anglong abangke MLA asit abangke non hinilo isinang pabatlo labangke isibangke langdamlo pulote isi ke claim kedam ke mesen angji phan pulote labangke ke mesen angtheklo wa fit bustame labangso non lapu labangso ke thakalong seat delimitation labangso pu rongkhang LSC lapen amri LSC la sonsi nang thaklo lasi labangso amri LSC lo bangke duaramla constituency dolo lapen amri constituency dolo lapen Chinthong Socheng lapen amreng constituency lapen lapu thu bang rongkhang constituency rongkhang LSC constituency bangke lada bangke rongkhang constituency dolo Bithung dolo Hamren constituency dolo lapen Kopili constituency dolo lasong bong pen eknong duaramla constituency non la amri legislative assembly constituency labang so kapar lolong bangke aprang benta nilitum kachini duna teng lo pulotangte ponsite election bangke nangbi bom asong si thekdun long lasi non bangke la hujai legislative assembly constituency along si kapar lo ponji punon hejong nanglitum samel chini ponlo banil tum da chini ponlo duarna constituency long la aduya hoy inter district la bangso aduya hoy long bangke polling station krener cap bangke nogong hujai district along si kapar lo ponji bangsi along litum bangke dodi sang session bangke dodi sang session si ponsite hin pena bangke thekon long lo lasi nilitum ladak ke jongtun kangtung mada ka kondem kangtung lalo alang litum non BJP kachari bomotum labangso aprang bang plilo non isinang pabat lo pholo labangso Assam Assembly labangso constituency isinang pabat bangke alang litum bom kapang bob akhir kacipi arong kacipi abangke non bangke arong kacipi na kason lo pudang lo pulotangte lasi jongsi labangso inter district labangso duy hoy long labangso ponsite nangki B henlo kechok chi bangke aprang benta kelang dun prong la Karbi Anglong termas konsil benta di voter doko jone laso di voter doko jone si piniar ni bangke no labangso 18 polling station bangke labangso hujai district labangso legislative assembly constituency long kapar lo ponji bangke nilitum comment tu ni pusame Karbi lo chole asong bangke chedon thek kroy thek lasi irui aprang pustame duaramla inter district border protection monitoring committee pustame sengpon edlo laso along bangke niltum student organization pustame nang hanglo alang litum committee sengpon lo labangso committee lo bangke duaramla constituency IEM MEC mata IEM amasi president lo lapen sarim bi alang li IEM barim alang li si alabangso committee lo secretary lo lasi alang litum pena bang tani litum cingki cethan lo cingki cethan me halada ko samin litum Karbi lo choli asong hin pena bang tame signature mate ridak bang nang jipidun lo alang litum labangso step kedeng bang mesen lo sitame labangso kedeng bang alang litum labangso ateng bejong si alang litum step deng bote mesen sitame
Chokchi pulote bakapar lo ponji si ahok hak pulote lake kebang jilangani bangke nil tum Karbi chali asong pen bangke ahiring tangkring ahiring tarak pen je song ponang kok pu lapen komen tu ne basame la nogong hujai district long ke parlo ponji bangke kroi thekthi lapen according to Assam Gazette notification 1975 3rd September laswa ating lo pulote dak duaramla constituency long basame 36 villages do 36 villages bangke already siletung labangso Dipu labangso Lok Sabha labangso MP labangso asit konstituensi lo bangsin nang parlo lagi itu apa nang transfer lo nang PR lo lasi alang litung malong pen ilitum kelong du nang jita awe ilitum kipidu nang jita awe lason haksi entire state lo lason lo kipidu nang jita awe alang litum kelong du nang jita awe lasi labangso natural banduri do lapen geographical manduri do lapen aduya hoelong pilar ke somponta do lasui la soteng si bedo pon thip nang po lapen labangso non labangso LC akiminang e pipon along bangke jong si alang letum la hujai district phan jong si alang letum ke pek ponji ki piponji pu lason arni apornang le lopulotang te lake erset pungset ahiring tangkring ahiring tangrak pen Karbi lo chali asong det kalilo lake Karbi ang long ko an ma song do lapen song party cipu pin pen la ile tuma duya hoy kacerai thip nang lapen la bangso uthorota mate krener ke puning sona bangke kapa pilong le daje phana bangsi ka duwe bangta thurpak pen je song ponang kokbo tangte pinia biruta bangla pansi kang tonik long kadro kaveta me domethak me kurwang thu